Slobodno. Kaže druga mlada čeka da se vraća. Ali pitaj mladu, da vidi šta će mlado da kaže. Ajde. Vladane, dobro i slobodnu, voli tvrstu namjeru da uzme sebi za ženu ovu Sanju koju ovdje pred sobom ima. Da. Nisi se obećao drugoj nevesti? Nisam. Nisi se u nekom srodstvu? Nisam. Imaš li ti Sanja dobru i čvrstu namjeru da uzme sebi za muža ovoga Vladana koga ovdje pred sobom vidiš? Imam. Nisi se obećao drugom čovjeku? Niste u nekom srodstvu?